Honorables députés, Excellences, Messieurs les ministres, révérends frères, révérendes sœurs, chers parents, distingués invités, bampangi bakristu, bana ya kikanda ya Nzambi, mbote na beno yonso. Bampangi bakristu, kumosi ti dibundu ya mvimba, beto ke ta, beto ke sungimina bubu yayi, lumingu ya 24. Ye ndinga ya Nzambi ya dibundu ke kulonga beto bubu, yo ke tadila kibeni luzingu na beto ya bakristu, luzingu na beto ya bana ya Nzambi, ya balongoki ya Mfumu Yezu Kristu. Yo yina yo kulunga beto vila ve yina ya bo me kutangila beto na mikanda ya santu, ye malongi ya mono ta kupesa, beto kulanda yo mpi mbote. Sambu ndinga ya Nzambi ya bubu yayi kele kuyibukila beto nde beto kele bigangwa ya Nzambi, ye Nzambi kugangaka beto na kifwanisu na yandi. Ye beto zaba nde yandi Nzambi na beto, yandi kele lutondo. Yandi Nzambi na beto, yandi kele nkenda. Ye kana beto ke kubakisa nde yandi me kuganga beto na kifwanisu na yandi, yo ke kulomba nde beto fwete vwanda bantu ya lutondo, beto fwete vwanda bantu ya nkenda. Ye Santu Polo ata songa beto na yina yandi ke kutuba na bantu ya bwala Roma, ata beto kuzinga, ata beto kufwa, beto kele ntangu yonso na Mfumu na beto Yezu Kristu. Yayi bampangi beto ata kutangulula yo diaka na malongi ya mono ta kupesa. Kana kumosi ti dibundu ya mvimba, beto kele kuta bubu yayi, lumingu yayi ya 24, awa na kati ya diocèse na beto, beto kele mpi ti kiese. Kikuma ya nkaka ya beto fwete mwesa ntonda na Nzambi sambu na mambote na yandi. Kikuma yina yo yayi nde bana na beto ya bankento mene kusola na kukitambika na ya Tata Nzambi na kati ya ndonga yayi ya ba sœurs diocésaines ya Marie Reine de la Paix. Beto me vukana sambu na kusamba sambu na bo, sambu na kumwesa Nzambi ntonda, ye sambu na kubondila Tata Nzambi na mpila nde nzila yayi ya bo me kusola, ya bo me kundima, yo vwanda sambu na luzingu na bo ya mvimba. Kaka na lumingu yayi, bampangi, beto ata kangula mvula ya mpa na yina ke tadila bisalu ya dibundu, malongi ya dibundu, awa na kati ya diocèse na beto. Ye mpi na lumingu yayi, mono ata kuyamba na ntwala ya beno yonso kimvuka ya mpa, ndonga ya mpa ya ba sœurs ya me kwisa na kusala na kati ya diocèse na beto. Yezu Kristu Ntotila. Bampangi, na yina ke kutadila mvula yayi ya mpa ya ke tadila bisalu ti malongi ya dibundu na kati ya diocèse na beto, beto fwana tuba nde yo kulunga bubu yayi, beto kumwesa Tata Nzambi ntonda, sambu na lutondo na yandi, sambu na nkenda na yandi, ya yandi me kusonga beto na kati ya mvula yayi ya beto mene kumanisa. Ya kieleka, mpasi me kuvwanda ya mutindu na mutindu, kansi na kati ya mpasi yina, beto fwana kumona nde Tata Nzambi me kuvila beto ve, yandi me kusonga beto ntangu yonso lutondo na yandi ti nkenda na yandi. Yo yina, na nsuka ya mvula yayi, ye awa ya beto ke kuyantika mvula ya mpa, yo kulunga beto mwesa yandi ntonda. Yo kulunga beto pesa yandi lukumu, sambu na yonso ya yandi me kusala nde beto kuzinga, ye beto kukuma na kilumbu ya bubu. Kansi mpi bampangi, kwa beto ke mwesa Nzambi ntonda, yo lunga beto tala luzingu na beto sambu na kulomba ndolula ya Tata Nzambi na yina yonso kulutaka na mpila mosi ve, na mpila ya mbote ve na kati na beto. Bimbeni ya me kuvwanda, maswana ya me kuvwanda, lutondo ya me kukonda. Na yina yonso, beto ke lomba ndolula na Tata Nzambi, ye beto ke lomba dienga na yandi, na mpila nde mvula yayi ya mpa ya tokuyantika, yo kuvwanda ntangu beto ke siamisa lutondo na beto, kivuvu na beto, ye mpi lukwikilu na beto. Mono zola mpi, awa ya beto ke kusukisa mvula yayi, kumwesa ntonda na banganga-Nzambi na beto, na ba agents pastoraux na beto, na ba sœurs, ba frères, na beno yonso bakristu, na yonso ya beto me kusala, sambu nde dibundu na beto awa na kati ya diocèse ya Kenge yo kukwenda na ntwala. Matondo mingi na yonso ya beno me kusala. Mingi Nzambi yandi mosi mene kumona yo, ye na yina yonso ya mbote ya beno me kusala, Tata Nzambi kuvutudila beno mafwana ya kulunga, na mpila nde beto yonso kuyela na lutondo ye mpi na lukwikilu na yandi Tata na beto. Ye awa mpi ya beto ke sukisa mvula, beto ke vutula na maboko ya Tata Nzambi bampangi yonso ya me kubikisa beto na kati ya mvula yayi. Banganga-Nzambi, ba frères, ba sœurs, bibuti, bayina yonso vwanda sadisa beto, bampangi na kati ya familia na beto, nde Tata Nzambi kutala bo ti meso ya nkenda, yandi kulolula masumu na bo, ye yandi kusonga bo nkenda na yandi, na mambote yonso ya bo kusalaka, yandi kuyamba bo na bwala na yandi ya zulu. Yezu Kristu Ntotila. Tala bampangi, beto me kuvukana awa sambu na kusamba kumosi ti bana na beto ya mene kundima na kutambika luzingu na bo ya mvimba na Tata Nzambi. Ya beto me kuvukana awa, yo kele kidimbu na kusonga bo nde nzila yayi ya bo me kusola, beto kele na kiese sambu na bo. Ye beto ke kuzola nde bo kukwamina lusilu, luzolo ya bo ta kusonga bubu yayi, yo vwanda kaka ya kilumbu mosi mpamba ve, kansi ya luzingu na bo ya mvimba. Awa ya bana na beto ke zola kuyantika noviciat na bo, sambu na kulonguka bikalulu ya ba sœurs ya ndonga ya Marie Reine de la Paix ya Kenge. Awa mpi bankaka na kati na bo ke zola kusila lusilu na bo ya ntete. Beto ata bondila Tata Nzambi na mpila nde yandi kusatisa bo, yandi kusimba bo, nde bo kufula na kukwenda na ntwala na balusilu yayi ya bo ata kusila bubu yayi. Lusilu ya bulemfu, lusilu ya bunsukami, lusilu ya bumwense. Tala bampangi, kana beto me kuvukana, yo kele samu na kusonga bo mono me kutuba, nzila yayi ya bo kele na kusola, beto kele na kiese sambu na bo, ye beto ke kuzola nde bo kufula, bo kukwenda na ntwala. Kansi bampangi, beto fwana kudiyufula, inki disongidila ya balusilu yayi ya bana na beto, ya bampangi na beto ata kusila? Yo kuvwanda bulemfu, yo kuvwanda bunsukami, yo kuvwanda bumwense. Yayi beto fwana tuba nde dilongi, ndinga ya Nzambi ya beto me kuwa na mukanda ya Santu Polo na bakristu ya Roma, yo fwana sadisa beto na kubakisa mbote-mbote lukanu yayi ya bampangi na beto ke zola kubaka. Sambu na kutuba nde, beto vwanda na luzingu to beto vwanda ya kufwa, luzingu na beto kele ntangu yonso kaka na Mfumu na beto Yezu Kristu. Kele yandi ya ke kusala nde bubu yayi beto kuzinga. Yo yina beto fwana kuvila yandi ve. E kana beto fwana tala, balusilu yayi ke kusonga kaka yo yina. Bampangi yayi ke zola tuka bubu yayi na luzingu ya ntoto yayi kusonga beto nde luzingu na bo ya mvimba, bo mene kukitambika na Mfumu Yezu Kristu. Bo ke zola kukipesa ya mvimba na yandi na mpila nde ntangu yonso bo kuvwanda ya kuyilama sambu na kusadila Nzambi. Ntangu yonso bo kuvwanda ya kuyilama sambu na kusadila bampangi na bo. Kele ve nde bo ke tuba nde biese ya ntoto yayi kele na mfunu ve, kele mutindu yina ve. Ya bo ke ndima bonso na kulanda bunsukami, yayi kele ve nde bo ke tuba bima ya ntoto yayi ke na mfunu ve, ke mutindu yina ve. Tata Nzambi ya gangaka bima ya ntoto yayi kukabilaka yo na bantu nde bo kuvwanda bamfumu, bo kuyala, bo kuyadila ntoto yayi ya mvimba. Kansi awa ya bampangi yayi ke kuzola kubikisa biese ya ntoto yayi, yo kele bonso bo ke kutuba nde kele ve ti kima mosi na kati ya ntoto yayi ya fwana baka kifulu ya Nzambi. Ke ti kima mosi ve ya fwana baka kifulu ya Mfumu Yezu Kristu. Yo vwanda mbongo, yo vwanda bima ya mutindu na mutindu, kele ti kima mosi ve ya fwana kubaka kifulu ya Nzambi, sambu yina yonso ata kuluta. Ye ya bo ke zola kuzinga luzingu ya bumwense, yo kele ve bo ke tuba nde makwela kele na mfunu ve, kele mutindu yina ve, kele Tata Nzambi yandi mosi ya kuzolaka nde bakala kubika familia na yandi, yandi kwenda kuzwa nkento na yandi, bo kituka muntu mosi. Ye makwela kele kima ya mbote sambu beto yonso ke basika na makwela. Kansi yayi ya bo ke zola kusala kele sambu na kusonga nde ya kieleka makwela kele kima ya mbote, kansi kukitambika na Nzambi sambu na kuvwanda ya kuyilama ntangu yonso, na kusadila yandi Nzambi, na kusadila bampangi ya nkaka, yo kele kima ya mfunu kibeni. Ye mutindu yina bo ke kundima mpi na kuzinga luzingu ya bulemfu na bantwadisi na bo, na bambuta na bo. Kele ve nde bo mosi bo fwana kudizingila ve, bo fwana kunata luzingu na bo bo mosi ve, yo yina bo ke zola kuvwanda na nsi ya muntu ke kupesa bo bansiku ya ke kusonga bo nki mutindu bo fwete kuzinga. Kele mutindu yina ve. Kana bo ke kundima bulemfu, yo kele yina kibeni ya Mfumu Yezu Kristu kusalaka, ya yandi ke kutuba nde: Na yonso mono ke kusala kaka luzolo ya Tata na mono. Mono me kwisa kwaku na kusala luzolo ya Tata na mono. Ye na nsadisa ya bantwadisi na bo, na nsadisa ya bambuta na bo, bampangi yayi ya ta songa: Sambu na mono ikele nki? Ye mutindu mama Santa Maria kutubaka, bo mpi ke zola kutuba mutindu yina: Mono kele nsadi na nge Mfumu, yonso kusalama na mono bonso nge kutonda. Tala bampangi, kiese na beto bubu yayi. Tala kima ke kuvukisa beto na kumwesa Nzambi ntonda, ye mpi na kupesa bana na beto yayi, na kuvutudila bo mpi matondo na luzolo yayi ya mbote ya bo me kusonga. Ya kieleka, beto ke vutula Nzambi matondo. Yandi ya ke kusola bantu. Bantu ya kele bansukami, bantu ya kele bansumuki. Yandi ke kusola bo na kuvukisa bo nde bo kusala mpi kisalu yina yandi ke kuzola, bo kulungisa mabanza na yandi awa na ntoto yayi. Ya kieleka, Nzambi ke kusola ve bantu ya kukonda bifu. Yandi ke kusola bayina, ata bo kele bansukami, ata bo kele bansumuki, kansi bayina ke kundima nde: Tata Nzambi, mono me kundima ndinga na nge, mono me kundima luzolo na nge, ntangu yayi sadisa mono nde ndinga na nge ya mono ke kuwa, luzolo na nge ya mono me kundima, yo kusadisa mono na kuzinga bonso nge kuzola. Yo kusadisa mono na kulunga kisalu yina ya nge ke kulomba nde mono kusala yo. Beto ke mwesa ntonda na Tata Nzambi. Kansi beto zola mpi kumwesa ntonda, kupesa merci na bantwadisi ya kimvuka yayi ya me kundima bana na beto yayi. Bankaka na kuyantika noviciat, bankaka na kusala lusilu na bo ya ntete. Matondo na mère générale, matondo na ba collaboratrices na yandi, na yonso ya bo me kusala, sambu nde bampangi yayi kuyela tii na kilumbu ya bubu. Matondo mpi na yonso ya bo bata kusala bubu tii mbasi, na mpila nde bana na beto yayi kukwamina na nzila yayi ya bo me kusola na kati ya ndonga yayi ya ba sœurs ya Marie Reine de la Paix ya Kenge. Bampangi, na kilumbu ya bubu, beto fwana kuvila ve tata pisekopo Dieudonné Msanda ya kugangaka kimvuka yayi, na mpila nde bana na beto ya bankento kukitambika sambu na kusadila Nzambi, na kutala bambefo, na kutala bansukami, na kusadisa bana na beto bo kuyela na yina ke tadila mambu ya moyo, ye mpi mambu ya nitu. Kuna ya yandi kele ya kieleka, yandi ke kutala beto ti meso ya kiese. Tata Nzambi kukabila yandi mambote ya kufwana, sambu na yina yonso ya mbote yandi salaka, ye yandi sadisa mpi nde kimvuka yayi kukwenda kaka na ntwala. Beto ata vila mpi ve tata pisekopo Jean Gaspard Mudiso ya kutalaka kimvuka yayi bonso tata kibeni, ntangu ya yandi me kuvwanda na bonso ngungudi na kati ya diocèse na beto ya Kenge. Ti bubu yayi, yandi kele kufula na kulanda yina ke kuluta na kati ya kimvuka yayi. Tata Nzambi kupesa yandi ngolo, Tata Nzambi kusadisa yandi na mpila nde yandi kuvwanda diaka ti bilumbu ya mingi, ti bilumbu ya kiese na kati ya ntoto yayi, yandi fula na kusadisa beto na mpila nde kimvuka yayi ye mpi na kati ya diocèse na beto yonso kukwenda na ntwala. Merci na bibuti. ya me zola bubu yayi kutambika bana na bo na dibundu, bonso kabu ya mbalu ya kieleka na Nzambi. Beto fwete tambika kima ya mbote, makabu ya mbote, bonso Abel. Ye beto fwana tuba, bana yayi ya ke kutambika kele makabu ya mbalu ya mafamilia na bo kele kupesa na Tata Nzambi, ye mpi na dibundu. Matondo mingi na beno bibuti. Beno ke kabila mwana mosi na Nzambi, kansi yandi ata vutudila beno bana mingi diaka, sambu kifulu yonso ya banganga-Nzambi kele, ba sœurs kele, ba consacrés, ba frères, yo kele bonso familia na beno. Yo yina mono zola kuyibukila yo mpi na ba consacrés yonso, bibuti ya ba confrères, ba consœurs na beto, beto yamba bo bonso bibuti na beto kibeni. Ya bo ke kumona beto, bo vanda na kiese na mpila ya bo me kutambika bana na bo na Nzambi. Bampangi bibuti, beno fula na kusamba sambu na bana yayi. Beno fula na kupesa bo bandongisila. Beno fula na kupesa bo nsadisa ya beno fwana pesa na bo na mpila nde bo vanda na kiese kifulu bo kele, bo sala kisalu na bo na mpila mosi ya mbote. Kima ya beno fwana kinga na bana yayi ya beno ke tambika, kele diaka ve mbongo, bampangi. Kele diaka ve lusadisu ya mutindu na mutindu nde bo kutungila beno banzo, bo kusumbila beno bima ya mutindu na mutindu. Kabu ya nene ya bana yayi fwana pesa na beno kele bisambu na bo. Mpimpa mwini ntangu yonso bo kele bantu ya bisambu. Ye kabu ya nene, yo yina bisambu ya bo ke kutambika sambu na beno, ye mutindu mono me kutuba, bo ata kuvila beno ve na kati ya mpasi sambu bifulu yonso ya banganga-Nzambi kele, beno fwana ku se présenter bonso bibuti, ye bo ata vila beno ve. Matondo mingi na beto bampangi ya me kuvukana awa. Matondo na bayina yonso sadisaka bana yayi. Yo vanda balongi, yo vanda bambuta bakristu, yo vanda batata, bamama, bifulu bo kulutaka. Ya beno sadisaka bo na kukwamina. Ya beno vandaka kusonga bo nde nzila ya bo me kusola kele nzila mosi ya mbote. Beno mpi bampangi, beno vila ve na kufula na kusamba sambu na bana na beto yayi, na kusimba bo ti bandongisila na beno ya mbote, na kusimba bo ti nsadisa ya mutindu na mutindu ya beno mpi fwana kupesa bo, na mpila nde kisalu na bo kusalama na mpila mosi ya mbote, bo kukwamina na nzila ya bo me kusola. Yezu Kristu Ntotila. Bampangi, mono vandaka kutuba nde yayi ya bo ke kusala bubu yayi, yo ke kwendila mbote ti malongi ya Santu Polo vandaka kupesa na bantu ya bwala Roma, na mukanda yandi mene kusonika. Muntu mosi ve na kati na beto ke zingaka sambu na yandi mosi. Ye muntu mosi ve ata kufwa sambu na yandi mosi. Kana beto ke kuzinga, beto zinga sambu na Mfumu Yezu Kristu. Kana beto kufwa, beto kufwa mpi sambu na yandi Mfumu Yezu Kristu. Ye na yonso ya beto ke kusala, yo kele sambu na Mfumu na beto Yezu Kristu. Beto kele bima na yandi. Ye yayi ke kusonga nde kuvwanda kima ya Yezu Kristu, yo ke kulomba kulanda mbandu na yandi. Kuvwanda muntu ya Yezu Kristu, yo ke kulomba kusosa na kuzinga lutondo yina ya Mfumu Yezu Kristu kuzingaka. Kusosa na kuvwanda témoin ya lutondo, lutondo yina ya yandi kusongaka tii na zulu ya kulunsi, ntangu yandi ke kutuba na Tata na yandi: Lolula bo, sambu bo ke kuzaba ve yina bo ke kusala. Tala bampangi, ni mambu ya ke tadila ndolula, yo yayi ya beto me katuka na kuwa mpi na Nsangu ya Mbote. Yayi mpi kele mambu muntu ya mayele Sirac vwandaka kusonga beto na mukanda ya ntete. Beto me katuka na kuwa na Nsangu ya Mbote Petelo ya kele kulomba, ya kele kuyula na Mfumu Yezu Kristu: Mbala ikwa mono atalolula mpangi na mono, kana yandi mene kusala mono mbi, kana yandi mene kota mono nsoki? E bampangi, beto zaba yo kele mpasi na kulolula. Sambu kana bo me kusala nge mbi, kana bo me kota nge nsoki, yo kele bonso bo me kulwadisa nge. Ye kele mpasi na kuzaba kulolula. Ya Petelo vwandaka kuyufula Mfumu Yezu Kristu, yandi zabaka yo na luzingu na yandi. E yandi ke kuyula, keti mono fwana kulolula tii mbala nsambwadi? Samu na Petelo, nsambwadi vandaka mingi ya kuluta, nsuka po pana. Kansi Mfumu Yezu Kristu me kutuba pana ve. 70 mbala 70. Samu na kutuba nde, ndolula ke na nsuka ve. Nge fwana kusukisa ve nde, mono atalolula mbala nsambwadi mpamba. Mutindu mosi lutondo. Beto fwana kusala ve ba calcul na beto sambu na kutonda, to sambu na kulolula mpangi. Yo ina, Mfumu Yezu Kristu mene kupesa kingana yayi, ya beto fwana kubinga kingana ya ntotila unkwa nkenda, ti nsadi ukonda nkenda. Ntotila unkwa nkenda, ntotila ya nkenda, ntotila ya mawa, ti nsadi ya ke na mawa ve, ya ke na nkenda ve, sambu na bampangi. Ya kieleka bampangi, beto me landa mbote mbote kingana yayi. Ya mono tubaka na luyantiku, ke dilongi ya nene ya ke tadila luzingu na beto bakristu. Na kutuba nde, ya kieleka beto kele bakristu. Beto fwana tuba nde, yayi kima, dilongi ya ke sadisa beto kana ya kieleka beto kele bakristu, bantu me kundima na kulanda Yezu Kristu, to beto kele bakristu kaka ya zina, bakristu kaka na munoko. Mfumu Yezu me kupesa kingana ya nsadi yayi. Ya vandaka ti mfuka ya nene nene kibeni. Ye mfumu na yandi me kuzola nde yandi kuvutula mfuka ina. Ya vandaka na mbongo ve, ya me lomba yandi pardon, yandi me kufukama. Mfumu, mu kele na mbongo ve, sambu mfumu zolaka nde bo kanga yandi, bo kanga bana na yandi, familia na yandi, bima na yandi yonso sambu na kufuta mfuka ina. Ya me kubondila, ya me fukama. E kana beto tala mbote, ndolula ya mfumu me kupesa yandi yo kele bonso yandi me kutelemisa yandi. Nge vandaka ya kufukama, nge vandaka ya kulala, sambu ngolo kondaka nge, kikesa kondaka nge, kansi ndolula na mono, pardon na mono, yo ke telemisa nge. Yo ke pesa nge lukumu. Kansi bampangi, beto me wa muntu yayi ya lombaka ndolula, ya bondilaka, bo me pesa yandi ndolula ina, yandi me basika, yandi me mona mpangi ya nkaka ya vandaka ti mfuka ya fioti kibeni, yandi me kanga yandi. Bo ke songa beto, ya me kanga yandi na mungungu, ya me bweta yandi nde: Vutula mono mbongo na mono. Kana ve, mono ke kotisa nge na boloko. Yo mutindu yo ina yandi me kusala. Bampangi, ya vandaka pana me mona mpasi. Bo me kukwenda kusonga mfumu: Tala mutindu ya mpangi na beto yayi, ya nge kuwilaka mawa, ya nge katulaka mfuka na yandi yonso, tala nki yandi me kusala. Ye mfumu ina me kutuba nde: Beno kwenda kanga yandi. Nsadi yayi ya konda mawa, ya me kuzaba ve kulanda mbandu na mono. Beno kanga yandi, beno tula yandi na boloko tii kuna yandi ata futa mfuka yayi. Ye Mfumu Yezu Kristo ke tuba nde: Tala, mutindu Tata na mono ata sala mpi sambu na beno, kana beno zaba ve kulolula bampangi na beno ti ntima ya kieleka. Yezu Kristo Ntotila. Bampangi, kana beto tala mbote mbote luzingu na beto ya konso kilumbu, mbala mingi to mbala ya nkaka, beto ke fwananaka ti nsadi yayi ya nku, nsadi yayi ya konda nkenda. Ya kieleka, mutindu mono me kutuba, kulolula yo kele mpasi. Ye kulolula disongidila ve nde beto kuvila. Mpasi, nsoki ya bo me kota beto, mono tubaka kele bonso mputa beto me kulwala, kidimbu ikele mingi mpi ta vwanda mutindu yina. Nsoki ya bo me kota beto, mafinga, kusaula ya bo me saula beto, kutonga beto, yina yonso yo ta bikala. Kulolula disongidila ve nde beto ta vila yo, kulolula disongidila nde beto landa yina yo yonso ve. Kulolula disongidila nde mpangi yina me kusala mono, me kotila mono nsoki, kana yandi kele na mpasi, mono ata lolula yandi. Kulolula disongidila nde mono ke tula ve mpangi na mono na nsoki na yandi, mono kangisa yandi na kati ya kifu na yandi, bonso mono ke tuba nde yayi fwana changer diaka ve. Mbi yina yandi me kusala mono, luzingu na yandi me suka kaka pana. Rapport na mono ti yandi me suka kaka na mbi yina ya yandi salaka mono, na ntwala beto fwana kwenda diaka ve. Yezu Kristu Ntotila. Pardon disonga nde beto fwana yantika diaka luzingu ya mpa. Ata kidimbu ya mputa kele, kansi luzingu kusuka pana ve. Luzingu kukwenda na ntwala. Ye yina ya mpangi kusalaka ti lutondo na mono, ti ndolula ya mono ke kusonga yandi, luzingu na yandi mpi kufwana kusoba. Tala bampangi, kuzaba kulolula mpangi. Ya kieleka, ya mono ke kutuba, mbala mingi luzingu na beto kele bonso ya nsadi yayi ya nkwa nkenda. Ya mpangi me kusala nsoki, me kota beto nsoki, me sala imbi, beto ke kuzola nde bantu yonso kuzaba nsoki ya mpangi me kusala. Yina kele sambu na beto bonso mutindu ya kuvutula mbela nde nsoki yina, mbi yina ya mpangi me kusala, bantu yonso kuzaba yo. Yina kele bonso kima ya nsadi yayi me kusala na kukangisa mpangi mungungu na kubweta yandi, nde bantu yonso kumona mono kele ti raison, mpangi yayi kele na raison ve. Luzingu na beto kufwana vwanda mutindu yina ve. Bana ya Nzambi, bakristu, bantu ya Nzambi me kuganga na kifwanisu na yandi kibeni. Beto ata vwanda ya kieleka, bampangi, bidimbu ya bigangwa ya Nzambi, kana beto zaba kulolula. Yo vwanda na mafamilia na beto, yo vwanda na bimvuka na beto, yo vwanda na kati ya ba communauté na beto. Kele ndolula ya ta sadisa beto na kuyantika luzingu ya mpa, kana mambu me kubeba, kana nsoki me kuvwanda. E bampangi, muntu mosi ve na kati na beto fwana tuba nde yandi ke me vilaka nzila ve. Yo yayi ya Ben Sirac, muntu ya Malungalala, kele na kuyibukila beto. Konso muntu, tala bunsukami na nge, tala bunsumuki na nge, zaba nde nge kele kima ya mpamba. Yo yina, yindula kilumbu na nge ya nsuka, yindula kilumbu ya lufwa na nge, ntangu nge ta vanda na ntwala ya Tata Nzambi, ya nge ya ta lomba yandi ndolula. Kana nge zabaka ve kulolula bampangi, Nzambi ata kulolula nge ve. Yo yina bampangi, na malongi ya beto me kuwa bubu yayi, na ndinga ya Nzambi ya beto me kuwa bubu yayi, yo kusadisa beto na kukeba ntangu yonso ya beto ke kusamba na kati ya misa, konso ntangu beto ke sambaka kisambu ya Tata na beto. Ye na kati ya kisambu yina, beto ke lombaka inki? Inki beto ke lombaka na yina ke tadila nkweno? Lolula masumu na beto, bonso beto ke lolula bayina me kota beto nsoki. Kima yayi, beto simba yo mbote, konso ntangu ya beto ta sambaka kisambu yayi, nge ya me kwisa na ntwala ya mesa ya Tata Nzambi, kuditala ntima na nge, keti ya kieleka nge ke kulanda mbandu ya ntotila yayi nkwa nkenda, to luzingu na nge ke fwanana na luzingu ya nsadi yayi ya kukonda nkenda. Beto ata bondila nsadisa ya Mama Santa Maria, sambu na bana na beto ya ke yantika noviciat na bo, bayina ke sala lusilu na bo ya ntete, nde bo kuvwanda ya kieleka bambangi, ba témoins ya lutondo ti ya ndolula na kati ya bimvuka na bo. Ye mpi sambu na beto yonso ya me kuvukana awa, na nsadisa ya Mama Santa Maria, beto kuvanda bayina ke kundima luzolo ya Nzambi, samu na kuvwanda mpi ba témoins ya lutondo na yandi ti ya ndolula na yandi. Yina kele na makutu sambu na kuwa. Na mpila mono me yindama na postulat, ye na nsadisa ya Mama Maria, mono yindula nde mono me fwana na kukota na ndonga yayi. Na kiese ya nene, dibundu ya Nzambi yayi kele na diocèse ya Kenge ke yamba lubokilu na beno. Nzambi yandi mosi kulungisa mambu yina yonso ya yandi me yantika na beno. Amen. Ti kuzinga luzingu ya Kristu na ndonga yayi ya Santa Maria, ntinu nkento ya ngemba ya Kenge. Keti nge me yilama na kulanda ti kuzinga na ndonga ya Santa Maria, ntinu nkento ya ngemba ya Kenge? Na mpila mono me yilama na noviciat, ye na nsadisa ya Santa Maria, ntinu nkento ya ngemba, mono yindula nde mono me fwana na kulanda Kristu. Na kiese ya nene, dibundu ya Nzambi yayi kele na Kenge ke yamba lubokilu na nge. Nzambi yandi mosi kulungisa mambu yina yonso ya yandi me yantika na nge. Amen. Kusala lusilu ya bulemfu, bunsukami ti bumwese. Inga, beto me ndima yo. Mono ke yula ma sœur ya mbuta, keti bumwese. Tata Visekongo, na mvutu ya conseil ya ndonga na beto, na mutindu ya bo me zinga na noviciat ya ndonga na beto, ye na mvutu ya bantu kuzaba bo me pesa, beto me ndima nde bo me fwana na kulanda ti kuzinga luzingu ya Kristu na bulemfu, bunsukami ti bumwese. Kanga ye boye moko boye. Yo. Allez, avancez, non ? zola yo. Keti nge zola, bonso Yezu Kristu, kubikisa nzala ya kuzwa bima ya ntoto yayi, kutula yonso kimfulu mosi, kuvingila ntima mosi ti bampangi ya ndonga na beno. Inga, mono ke zola yo. Keti nge zola Yezu Kristu na ntima na nge ya mvimba, ti lutondo, na kuzinga ntangu yonso na bumwese, ibuna Nzambi, nto ya mambote, kufulusa na nge ntima na dienga ti kiese, ye nge kukipesa sambu na bampangi na nge. Inga, mono me zola yo. Keti nge zola zinga ye kumona nde konso mpangi na nge kele kifwanisu ya Nzambi, ye sambu na yo kusadisa bo na mpasi ti na kiese. Inga, mono ke zola yo. Na nsadisa ya Mfumu Yezu Kristu, Nzambi ti ngulusi na beto, mono me ndima, na zina ya dibundu, bampangi yayi na kusala lusilu ya bulemfu, bunsukami ti bumwese. Amen. Nsi ya Mwana, nsi ya Mpeve Santu. Amen. Tata ya mbote-mbote, na nkenda na nge ya kukonda nsuka, nge mene kitula mono Mwana na nge. Nge me tindila mono Mpeve na nge ya lutondo. Ntangu yayi, nge ke lomba mono na kukitambika na nge luzingu na mono ya mvimba. Mono sadila kaka nge na kati ya dibundu ye na kimvuka ya bamwese ya ndonga ya Santa Maria, ntinu nkento ya ngemba. Ibuna, mono kuzinga na ntima na mono mvimba luzingu ya kimvuka mosi, ya lukwikilu mosi, ye ya kibubu mosi, ti ya lutondo mosi kaka. Mono ke pesa nge matondo na meso ya Butatu Busantu-santu, ye na nsadisa ya Mama Maria, ntinu nkento ya ngemba, ntanini ye ntwadisi ya ndonga na beto, na nsadisa ya basantu ya zulu, mono ke sila lusilu na mono ya mvula zole. Tata Nzambi, tambula ye sambula bubu lusilu na mono. Mono Sœur Lucia Kavunga Nicoletta Bebe. Mono Sœur Lulanga Rosine. Mono Sœur Mubianga Alphonsine Ngoy Sarah. Mono Sœur Monkango Vonzo Stéphanie Belbiche. Na ntwala na nge, Mère Janine Masamba, ntwadisi ye ma sœur ya mbuta ya ndonga na beto, ye na meso ya kimvuka ya bakristu ya diocèse na beto, mono ke sila na kuzinga mvula zole, na bulemfu, na busukami, ti na bumwese, na mutindu ya bansiku ya ndonga ya mwamwese ya Santa Maria, ntinu nkento ya ngemba, kele kutuma. Nge Nzambi na mono. Ndima balusilu ya beno me sala. Nzambi yandi mosi kupesa beno kikesa ya kukwamina tii kuna nsuka. Amen. lupendo yayi. Kidimbu ya ke kangisa nge ti Yezu Kristu na ntwala ya bantu yonso na kati ya lusimu na nge. Lunda yo luzingu na nge ya mvimba. Amen. Sœur Sarah, baka lupetu yayi. Kidimbu ya ke kangisa nge ti Yezu Kristu na ntwala ya bantu yonso na kati ya lusilu na nge. Lunda yo luzingu na nge ya mvimba. Amen. Sœur Rogine, baka lupetu yayi. Kidimbu ya ke kangisa nge ti Yezu Kristu na ntwala ya bantu yonso na kati ya lusilu na nge. Lunda yo luzingu na nge ya mvimba. Amen. Sœur Nicoletta, baka lupetu yayi. Kidimbu ya ke kangisa nge ti Yezu Kristu na ntwala ya bantu yonso na kati ya lusilu na nge. Lunda yo luzingu na nge ya mvimba. Amen. Sœur Stéphanie, baka mukanda ya bansiku ya ndonga na beno. Lungisa ye landa yo sambu na kukuma na lutondo ya kieleka ya Kristu. Amen. Sœur Sarah, baka mukanda ya bansiku ya ndonga na beno. Lungisa ye landa yo sambu na kukuma na lutondo ya kieleka ya Kristu. évêque émérite de Kenge, qui nous témoigne de sa proximité spirituelle et nous accompagne de ses intentions de prière pour que notre vie religieuse s'ancre profondément en Christ, Verbe de Dieu, voie, vie et vérité. À notre mère générale et tout son conseil, nous disons un grand merci pour tous les efforts et les sacrifices consentis pour notre formation intégrale, surtout pour tout ce que vous avez fait, chère mère, afin que réussisse l'ensemble des activités au sein de nos différentes communautés de formation. Merci au révérend abbé Emmanuel Boussa, prêtre du diocèse de Kikwit, qui nous a accompagnés durant ces 8 jours de retraite préparatoire à notre consécration, notre première profession religieuse. Recevez ici, Monsieur l'abbé, notre mot de gratitude pour vos enseignements enrichissants. À nos chères formatrices qui nous ont accompagnés pas à pas sur le chemin de notre vocation, nous exprimons notre reconnaissance cordiale et filiale. Chères formatrices, avec enthousiasme, vous remplissez votre tâche, celle de nous donner forme, de façonner nos attitudes, de parfaire nos connaissances et de raviver notre foi et notre espérance pour qu'ensemble nous soyons ces épouses du Christ, dévouées corps et âme à la cause des valeurs évangéliques. Votre témoignage de vie est un grand livre ouvert dans lequel nous avons puisé beaucoup de bonnes leçons. Vous avez été des pages vivantes de l'Évangile, comme nous le demande notre père fondateur, Monseigneur Dieudonné Sanda Tshindahata, d'heureuse mémoire, à travers nos constitutions. Dans votre tâche, vous nous montrez le sens de l'humilité à travers votre collaboration avec nos différents enseignants que nous avons eus durant le parcours de notre formation. Cependant, la vie des hommes sur cette terre est faite de hauts et de bas. Ainsi, nous saisissons cette occasion pour vous formuler notre profond regret de vous avoir offensés à plusieurs reprises. Aussi, chères formatrices, nous vous confions nos petits. Aidez-les, acceptez-les, soyez patientes envers elles comme vous l'avez fait pour nous. Il est bien vrai que nous sommes sur le point de partir. Chères formatrices, toute séparation d'avec un être cher, avec sa communauté, sa famille, constitue un moment de dure épreuve. Elle recommande retenue et dépassement. Avec peine, nous acceptons que nous devons vous quitter et nous vous disons merci et au revoir. Puisse le Seigneur vous assister dans votre lourde charge et vous accorde bien de force, du courage, de la patience et de l'amour. Que vos prières nous accompagnent afin que nous soyons des religieuses capables et heureuses de rendre les autres heureuses dans la vie courante. À vous, chers enseignants, vous avez joué votre bon rôle de grand frère et grande sœur en nous aidant jour pour jour à comprendre les réalités intellectuelles et humaines qui nous ont conduits à faire un pas vers la maturité et la croissance spirituelle, morale et intellectuelle. La congrégation des Sœurs de Saint Jean-Baptiste a été fondée en Italie par le prêtre Alfonso Maria Fusco à Angri en 1870. donner une formation humaine, chrétienne et professionnelle afin de préparer ainsi un avenir meilleur pour la société. C'est un institut religieux de droit pontifical. Il est actuellement répandu dans 19 pays à travers le monde. Le charisme apostolique de l'Institut est celui de l'évangélisation, de l'éducation et de la formation humaine de jeunes pauvres et à risque. Il diffuse partout le message d'amour, de rédemption, de promotion humaine qu'a vécu le prêtre Saint Alphonse Maria Fusco et vit le charisme. Vivre la relation sponsale avec Jésus de Nazareth au service des petits et des pauvres et comme le Baptiste préparer ses chemins. Les œuvres avec lesquelles l'Institut exerce sa mission dans le monde sont particulièrement de nature éducative et promotionnelle pour les enfants et les jeunes. La congrégation travaille dans Italie, Pologne, Moldavie, États-Unis d'Amérique, Canada, Mexique, Brésil, Chili, Zambie, Malawi, Afrique du Sud, Madagascar, Cameroun, Inde, Philippines, Corée du Sud, Vietnam, Haïti. Maintenant, nous venons de nous implanter au Congo. Donc, la RDC sera le 19e pays. Voilà en bref le panorama de la congrégation des Sœurs de Saint Jean-Baptiste. Merci. Je voudrais que nous puissions aussi l'accueillir. Père curé, beto budila yandi maboko na kuyamba. Kumosi ti yandi, mono ke yamba mpi ba curé yonso ya mpa ya me kukwisa awa, et père curé kutubaka ba supérieur mpi ya me kwisa, bo fwana kutelema kumosi, beto yamba bo na kubudila bo maboko. Kibansa ba sacrifice ya mutindu na mutindu ya beto me kusala. Merci na ba sœurs ya Marie Reine de la Paix ya me kuvukisa beto ntete ntete, bampangi ya me kukota na noviciat, ti bayina me kusala lusilu. Beto ta fula na kusamba ntangu yonso sambu na beno. Yina ke tadila journée diocésaine ya ba jeunes, beto zaba mvula ya lutaka sambu na mavwanga ya vwandaka, yo lungaka kusalama ve, vwandaka ntantu mingi. Mvula yayi beto kele na kusamba, kivuvu na beto nde yo kusalama na mpila mosi ya mbote. Yo ata kusalama na paroisse ya Ito mutindu beto tubaka yo ntete. Kele doyenné ya Bandundu ya ta kuyamba ba jeunes yonso ya diocèse na beto. Kaka ba jeunes ve, batata, bamama, bampangi, beto yonso, beto kuyilama na mpila nde journée yayi ya kusalamaka ve na mvula kulutaka, mvula yayi yo kuvanda kibeni kilumbu ya kiese, kilumbu ya ke siamisa lukwikilu, kivuvu ye lutondo, sambu na ba jeunes ye sambu na bana yonso ya diocèse na beto. Yezu Kristu Ntotila. Ntangu yayi bampangi, mono ta kutuba yina ke tadila mvula yayi ya mpa na bisalu ya dibundu na kati ya diocèse na beto. Ayez tous le même langage, qu'il n'y ait point parmi vous de division. Tel est le thème de cette année pastorale. Frères et sœurs, à l'approche des échéances électorales, notre pays, la RDC, traverse partout une instabilité due à l'insécurité inquiétante sous plusieurs formes. Tueries par-ci par-là, enlèvement des personnes, guerre tribale, le déplacement intempestif de populations, etc. La société en souffre. Si d'une part, certaines personnes aguerries parlent d'une main noire qui incite et provoque ce genre de climat malsain, d'autre part, certains cœurs obscurcis attisent le feu, s'affolent à réaliser et à vivre ce plan machiavélique qui paralyse la vie courante et paisible de tous. C'est exactement ce malaise que notre Église et particulièrement nos pères les évêques décrivent et condamnent sévèrement. Nous vous invitons à nous mettre d'accord, à éviter les divisions entre nous, à concourir et à lutter ensemble pour l'unité et la paix. Pour cette année pastorale 2023-2024, que nous voulons année de pardon, année de réconciliation, année de paix, d'amour et de l'unité, nous offrons ce thème. Ayez tous le même langage, qu'il n'y ait point parmi vous de division. Faisons nôtre la prière de saint François d'Assise. Là où est la haine, que je mette l'amour. Là où est l'offense, que je mette le pardon. Là où est la discorde, que je mette l'union. Là où est l'erreur, que je mette la vérité. Là où est le doute, que je mette la foi. Là où est le désespoir, que je mette l'espérance. Là où sont les ténèbres, que je mette la lumière. Là où est la tristesse, que je mette la joie. Ainsi, je déclare ouverte l'année pastorale 2023-2024 au diocèse de Kenge et je vous remercie. Abbé Damas Kudabinga ni, abe sikola bisamu na italien, munu mu interpréter na kiyanzi. Ebuna. Ebuna. Kudabinga na nima. Pana nyonso ya Abbé Damas, me kumaka ya mpa. Voilà, nous allons nous lever. Ba papa, ba maman, ata beno ke sambila ti beto ve, beto telama sambu na bisambu ya lusambulu ya madia. Merci. Na kilumbu ya bubu yayi, ya nge me pesa beto kiese ya kuyamba bansadi ya mpa na kati ya dibundu na nge. Nge me ndima nde bana na nge kuvanda ntangu nyonso na kusadilaka nge na kiese ya nene nene. Beto me pesa nge mpi matondo na mpila nge me vukisa beto awa nde yina nyonso ya beto ke sala awa, luyantiku ti nsuka na yo, yo vanda kaka na maboko na nge. Tinda Mpeve na nge ya Santu, yo kwisa kusantisa mosi mosi na kati na beto awa. Yo yina mpi, beto ke zola kupesa na maboko na nge madia yayi ya beto ke dia, nge sambula yo. Nge sambula mpi bayina me yindula beto, nde kisika yo me katuka, nge fulusa diaka ya kuluta samu ntangu nyonso bo yambaka bana na nge. Sambula beto awa, sambula madia yayi, na zina ya Tata, ti ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Bon appétit à tout le monde. Merci beaucoup. Abbé Pierre, abbé vicaire na Saint-Hippolyte, ye mpi modérateur ya sous-paroisse ya Kabangu. Ya nge me kuma na Kabangu, nge me wa nzala, nge kita, a ke na kutunga déjà nzo pana. Merci beaucoup. Voilà. Bampangi ba protocole ta luta na kutelemisa beto. Samu na kole. Oh, faut naloba Lingala, toza mpe na banyango wa biso ya Inongo. Ma sœur Bernadette. Soki te ya okoma awa, heure babengi ma sœur ya sœur Céline, ah, maître ya congrégation, mais c'est sœur Baptiste. Heure me banda kutuba kaka, ok, mais non, bato nyonso okelinga ya dia. Voilà. Beto ke telemisa ba sœur, beno mona bo, manga beno mona bo bien, bien, bien l'église. Mosi, mosi kaka, beto kubila bo maboko. Ndambu na ndambu, donc nous venons de loin, de partout, d'Inongo, de Beronge, de Mpejwa, de Bokoro, de Nsonte. Voilà. Celles qui ont émis le premier vœu, nous allons vous présenter la sœur Nicoletta Uzia. Atelema, beto budila ni maboko. Nicoletta. Yandi yina. Be me mona yandi bien? Bo moni ye bien? Kambo. Tobetele maboko, s'il vous plaît. Vous appelez. Merci. Budila maboko. La sœur Ernestine Pika, pardon, la novice Ernestine Pika. Ame kota na noviciat. Voilà. Pardon, c'est là. Dans cette congrégation, on ne prend pas seulement les filles de notre diocèse de Kenge. Elle est du diocèse de Kikwit. Mais attirée par le charisme des sœurs de Marie Reine de la Paix, elle a quitté Mayombo pour venir ici. Et quand je lui ai posé la question, tobetele maboko lisusu, s'il vous plaît. Alors, quand je lui ai posé la question pourquoi tu devais venir ici, elle était attirée par la voix de l'abbé Koutou qui parle beaucoup de la Vierge Marie. Donc, merci beaucoup, ma sœur. Maboko ngolo. Voilà. Merci. Kinga, kinga, Marie. Ce sont mes amis là. Celle-ci également, je peux témoigner sa vocation. Elle est de ma paroisse de Saint-Joseph de Bagata. Quand nous étions acolytes, yandi kuna na masse, nge ba mona, ake kukina kaka kibumbwete de ngabo. Et voilà, aujourd'hui, elle avance. Tobetele yandi maboko ngolo, s'il vous plaît. Et enfin, long comme un palmier. Voilà, la sœur Pascaline. Atelema, tobetele yandi maboko. Caméra, c'est là. Caméraman, tala, telema mopanzi, bazo mona bien te. Voilà. Merci beaucoup. Merci, mes sœurs. Voilà. Ba parents oyo boza awa, totinda bana ebele bakoma ba ma sœur. Ba ma sœur Doudou, bozomona déjà banuni. Donc, toza na besoin ya bilenge. Toza na besoin ya bilenge baya ko remplacer lokola biso, kopesa pe cours. Donc, sœur Nestorine, bango bakomi bakolo. Il faut ba bilenge baya ebele. Bolanda nga te, nga déjà nga na troisième balongolaki nga na séminaire. Mais nalongwaki nzela wana, mais je suis catholique, je suis chrétien, je me sens à l'aise. Peut-être soki nazalaka na couvent na nga nasala. Bino, nga mpe mariage na nga année prochaine. Bino nyonso bokoya. Eza boye te? Eza boye te? Bon, sikoyo nazosekisa bino mwa moke. Imaginez-vous, Monseigneur alongwe kuna aye, bayebisi Monseigneur, ba ma sœur. Ce sera encore bientôt. Merci. Nous allons être là. Merci. Mais nakoloba mpe lokola sœur moko ya ba Reine de la Paix. Wapi, ma sœur Noëlla aza? Ma sœur Nancy. Ma sœur Noëlla est là. Ah, elle est là. On reviendra l'année prochaine ici. Celle-là va totaliser, elle va totaliser 25 ans de vie religieuse. Si elle était ici, elle allait réagir de cette manière. Bon, beno songa nge mwana yayi, kana bantu bina, kansa beno vumisa na beno pesa bo mate. Kana bo muntu me zolaka bima yina pe. Keno bo muntu. Voilà. Bon, abbé Koutou ke na matanga moyen mu imiter ya Miguel pe. Nakoloba mpe lokola Monseigneur wa Mfwidi Nsoni, avant tosilisa kolia. Mpo na sepelisa ba ma sœur ya Immaculée Conception. Merci aussi aux sœurs de Sainte-Marie de Namur qui ont totalisé 100 ans au pays. Nous sommes très contents de vous. Merci pour votre pastorale. Ba ma sœur oyo ba révolutionner quartier ISP. Mikolo kuna parcelle ekomi cher. Ba ma sœur batongi kuna, donc soki église catholique ekoti, mboka mpe ebongama. Oyo eza elonga te. Alors, DJ, tokobeta biloko. Donc, soki ozalaka na frontière, obeli, makambo ya kobima na cité te, ba centre de santé mibale kuna eza. Soki oza na ba collège, oye na Musaba. Neti année oyo, oyo akobela grave te, akofuta mbongo te na Musaba. Ekozala ofele. Olandi? Merci. Voilà, DJ.